Omo, this mosquito. I no go let them rest. Mami, wetin you dey do? Yeah, yeah. Which one? You no dey see me. I dey kill mosquito now. I'm killing mosquito. My people, make una come see una celebrity o. As now, wetin you dey do? Make una come see una celebrity o. Wetin concern me? Na mosquito na im dey kill up and down o. Make una come see o. Mosquito no let me sleep, so I no go let After, I no go hear word for social media. See am. See am. Na you sabi. Na mosquito na im dey pursue up and down this early morning. Daddy, no go respect yourself. Na New Year we dey o. Hey. You follow dem go church. Say Which kind woman be this one? Which kind celebrity be this? Na lie, you no dey video. Hey, imagine. See, see, see wetin she dey pack there. Ọ ka m bịa tụọkwa gị ụjọ na. See wetin she dey pack there. Ọ ka m bịa tụọkwa gị ụjọ. Shebi, stop bringing this thing inside house. Ome gị na-ebutere m. Ị ma na ihe a na-ere mmiri a na 150. Eme you go go dey buy am when you know say pure water dey. You go buy, you go take pure water. Hello, madam. Na New Year na we dey o. So as we enter this New Year, na bottle water we dey take. We no dey take nothing like pure water again. Pure water. You don kill your mosquito finish. You dey believe me true true? You don kill your mosquito finish. I no see another one. Get, like say get one. See na celebrity. Celebrity, celebrity, celebrity. After she go dey, she no go let una hear word for social media. Say wetin happen? Say I no dey kill mosquito. Abi say wetin happen? She no fit go buy Baygon, spray for im house. See as she dey pursue I no fit buy mosquito like people wey dey live for kpako house. Imagine. Hey. Any drink road with this woman. I'm coming for you. I know say you no dey do any video. You come whine me. Where you come dey go now? Go where? I want to put this thing. Oil in my head. So this is why I say make you help me throw me outside. And you don't let that do one. Oil in my head. See am. See am. She no. Maybe no be say you dey video me o. Imagine. I no know when we bidoro mewe video. I don't know when this. Why you no follow me go cross over yesterday? Go wetin? Go do, go cross over. Shebi one pastor tell una say if you like cross over, if you like you jump over, if you like as in fly over, all those things wey una dey do, you no dey. What is new about the new year? I keep on asking you. Imagine, see wetin you dey talk. Every day. No be say imagine. I no dey tell you if you like make you dey video me. I no care. That's why I dey. That's why I dey go church yesterday night. Make we go. Oga, okay, you wey go, wetin happen? You wey go, wetin happen? You know the anointing wey I carry come back. You wey go, wetin happen? Which anointing? Okay, the anointing, no, anointing wey I carry come back. God is the same today, tomorrow, yesterday, forever. I know. All this one wey una dey do, dem say na superstition. One pastor don tell una say na superstition. You understand? Superstition in the sense that I want to dey see your face as I dey talk. Superstition in the sense that una just dey something wey no matter. Beginning of the month now, this one go say, happy new month. Let this month bring us this one. Oga, yes. Any month, any year wey no favour you, no favour you. Every day is a new day. Every blessed day. The only thing wey change na the date. And the date go continue to dey change. You no fit see 1st of January now, tomorrow you go still see 1st of January. Every day, what is new about the new year? I wan ask you a question. Wetin, wetin, wetin? You remember the time wey you dey with your mom? Uh-huh. If you reach crossover like this, Uh-huh. I no dey go church. See, now, no, wait, now. Make I tell you. You no go use when we dey with our mother compare now. I'm matured now. I don know something wey, as in, I no dey do something because of say multitude or people, so many people are doing it. I'm doing something because I have more understanding, I have more knowledge. No tell me say wetin be crossover night. Where you dey cross dey go? Okay, you wey don cross now, shebi you don cross now, still come meet me wey dey 2023. You know wetin Shebi you don cross, you don cross finish, still come meet me here. You know wetin dey inside me. You don cross finish, still come meet me here. You know wetin dey inside me now. Wetin dey inside? Shebi you tell me say yesterday, if I go church finish, I no go bless you. I say, see this one, see this one. Bless yourself first. You know the anointing wey I carry come back now. Anointing wey you carry come back where? And the anointing wey I carry come back, I no go share it with you. Daddy, make sure say you finish this bread before you finish o. This one na my own. You know say I dey chop am. Abeg, no be bread dey hungry me this morning, abeg. This morning? Drop phone now. Which one be no be bread dey hungry? You dey video me true true? Eh? I no know. I no know. This man dey video me o. Shebi una see this man? Eh? Nekwa phobia. Person wey go cross overnight. Phobia. Phobia o. I for cross overnight. Make una see, I for cross overnight. So, I don teach you how to do video, abi? No problem. No problem. Gbachere mu. Remember o, you see this video, wallahi talai, I go post am. And as I post am, I go use am dey anything wey you dey do for this house now. Ọsọgodo ya wụrụ na nsị ka ị na-anyụ, m na-evideo gị. Ihe ọbụla ị na-eme na this house, ọkwa iji new year, according to you, new year, new resolution, na wetin you wan use start, no problem. Guys, no problem. Eh? No problem. This man get mind dey video me. There is no problem. Onwe obi na-evideo m ebe m na-egbu anwụ, ebe m na-egbu anwụ. Na my own be that sef. No problem. No, you see, shebi you see, you see your face. You see your face. You see your face. Yeah. No dey put that camera for me. Okay, make I no dey put am for, but you put am for my face, all this one, no problem. We shall home. Gbachere m o, except say we no get light wey I go use dey video you. Mkpagbogo, nenu mkpagbogo, nenu mkpagbogo, nenu, nenu, nenu. Ka akpa amụgo. Mommy, abeg, leave me now. Say akpa amụgo. Hey, video, dekwe, dekwe na akpa amụ ya o, akpa amụ ya pekwelu mpe, dekwe na o si n'azụ pụta o, dekwe na akpa amụ ya o, dekwe na akpa amụ ya o, dekwe na akpa amụ ya o, dekwe.